Lukuno thok rwui nwng sorkar tabuk phaikha, nwng tabuk khaidi. Nini to tabuk nini borok Delhi o pathokjak tongo MP hisabe. Rajniti khomota jototung manani dorkar, nwng tabuk khomota enjoy khai tongo. Haino hai tabuk tei bosong lukusong nwng bai tini bo haino hai video update kwtal twi phaijak. Hwnkhe tabuk tei bosong lukusong nwng puila no video ni mapli nugui no eba thumbnail tai title nugui no kaham khe sai manwi tongna eba kaham khe no buji manwi tongna tini video bo bahai no. Hwnkhe tabuk tei bosong lukusong tini bo haino hai belai kheno uanama singcha eba kirima singcha. Haino hai tadak sidak mapli kasa phaikha social media o mokol baithang eba khuk baithang. Hwnkhe tei nok puila no video ni mapli nugui no kaham khe sai manwi tongna tini video bo bahai no. Hwnkhe tabuk tei bosong lukusong tini video bo bahai se. Haino hai belai kheno tini salo chini sir khoroksa phainai, haino hai social media o phainai, chini Tiprasa lukurokno belai kheno kok jolimani kokno sai khna rikha. Tamni hwnba obo hai khe haino hai belai kheno chini Tiprasa rok kwchak kuphur hinwi belai kheno kha baksa thansa wnglaiya eba belai kheno kok banglaimungni bagwi nai mili manlaiya eba thansa wngwi manlaiya hinwi nai belai kheno jolijakha chini o sir tinini salo. Tei amoni yagulo bo sai khna rikha. Obo hai khe belai kheno chini Tiprasa rok kha baksa thansa wngyani bagwi no obo hai khe belai kheno birman nangwi tongo hinwi nai eba belai kheno kanglaiwi tongo hinwi nai belai kheno sai khna rikha chini o sir. Phari hwnkhe tei tabuk tei bosong lukusong chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini o sir chini Tiprasa lukurokno tini salo tam hinwi kok kwcharkha eba bo hai khe message rikha chwng phari bini khukni bisingtwi eba mapli bisingtwi chwng kisa kaham khe sobai sukrubui khwnai nalaino. Tei tabuk tei bosong lukusongno kisa kaham khe nai tongdi tini no mapli no. Lukuno thok rwui nwng sorkar tabuk phaikha, nwng tabuk khaidi. Nini to tabuk nini borok Delhi o pathokjak tongo MP hisabe. Rajniti khomota jototung manani dorkar, nwng tabuk khomota enjoy khai tongo. Na, norok sina naimani, o khebo chini bubagra, o Lephunga o, aboni age Udaipur o, aboni age Nepal Tila o, onek chirik mokro khai, tamni bagwi aswk jolijagwi boktita rikha. Na, jolijagwi to boktita rino mano. Boktita kebo norok aste khe sanai, norom khe sanai, kebo chirigwi sanai, kebo khakla bui sanai, kebo muktwi khiklai sanai. Abo boktita abo ekta art. Kok khe obo se. I khebo chini bubagra je sai tongmani, 70 bosoro kuno wngya. Thik ase, 70 bosoro kuno wngliya. Nwng to kuno khainani hwnwi no tabuk lukuno kok rwui nwng sorkar tabuk phaikha, nwng tabuk khaidi. Nono to kebo apotti khaiya. Nini to tabuk nini borok Delhi o pathokjak tongo MP hisabe. Delhi o nini yak tongo. Delhi ni sorkar no nwng support khai tongo. Rajya sorkar no montri sabha o tongo. ADC prosason o tongo. O ha saka o tamnai Bharat ha kotor o cha rajniti khomota jototung manani dorkar, nwng tabuk khomota enjoy khai tongo. Kheto nono bada khaiya, age Bamfront samung sorkar tongphuru somoi samung tangnani hwnpaino se sob jaga samung tangmaya. Kuno kuno jaga o kebengmung tongo. Kebo Sadin Tripura name kebengo, kebo Tipraland ni name kebengo, kebo ba tamnai wansa Tripura ni kok sai kebengo. Rang tongphano, kha tongphano cha kuno kuno jaga samung tangwi manya. Aswk cha jora o phaino se je samung tangkha, o samung thik ase, nwng khusi wngya, nwng sontusto wngya. Nwng 70 bosor kuno wngya hinwi sai tongo. Thik ase, nwng khaidi. Ang to sanai, 70 bosoro cha wngya, nwng tabuk khainani bagwi, nwng tabuk je rokom bhabe nono borok support khaikha. ADC elakani borok, Tiprasa borok, thansa thansa ni kok sawi, thansa ni mari no hamjak laiwi, Tiprasa rokni bisingo prai bola jaite pore 80 bak, 85 bak nono vote rwi rikha. Hwnkhe bo jaga subida tong. Nwng tabuk sorkar bai mili lai nini dui jona montri tongo, 13 jona MLA tongo, sorkar bai nwng kwrwngwi tongo. Allotment rwdi. Bamfront forest reserve jaga ni bisingo 1 lakh 30-32 hajar nukhungni borokno patta rwkha. Bibhinno kami amchai jara tongnai, kha jaga jara tongnai borokno patta rwkha. Bebak rwi mankho dabi khainani kuno sujok kwrwi. Kintu nwng rwdi, Tamni bagwi nwng, are kok simi to nwng kwtwi kwtwi saka khe, jolimani kok sakawi, khakamani kok sawi to, khorang chirik mokol khe sawi to, mimangsa wngnaiya. Nwng khaidi, man gwnang NC Debbarma revenue doptor ni montri wngkha, khorok bwswkno patta rwkha, nwng tabuk sorkar bai kwdalwi tongo, khorok bwswkno nwng patta rwkha, khorok bwswkno allotment rwkha, kha jagani allotment khorok bwswkno nwng rwkha. Borongso Bamfront ni amolo ADC no swngyawi ADC elakani ha 1 inchi ha jekunu tamnai sorkar pengthung, jekunu borokno rwna hwnkha khe ADC ni poramorso sara, borokni consent sara, patta rwna kunu odhikar, allotment ni kunu right kwrwi. I BJP, IPFT, Tipra Motha, ADC prosason thangmani pore i odhikar no segwi najak kha. Nwng tabuk sai tongo, Tiprasa elaka o lama kwrwi, twi hor kwrwi, current kwrwi, are twi hor kwrwi, lama kwrwi, current kwrwi, sabo rwnai ba? Judio Bamfront ni amolo prai 80-90% kami amchaio gari tlang thangwi tamnai para thanani kami thanani moto lama khaikha. O lama tini swnamjakya ni bagwi saka 10 rok romwi swnamjakya ni bagwi kunu kunu jaga bai kwlaikha. Tini protidin prai lama kasulai orai porai wnglai tongo. Sabo swnamnai? Are nwng to kutuknani bagwi simi no, jolinani bagwi simi no, phan phungnani bagwi simi to sorkari ya bole. Nono to tabuk khe bata khaini kwrwi. Nwng no nini nirbachoni vote ni age nirbachoni protishruti o nwng saka 10,323 ni samungni bebosta chwng bui onek borok thokya ka chwng thokya borokni bebosta khainai no khainai. 150 din ni bisingo nwng 23,000 Tiprasa bekar jubokno chakri nani kok, abo to nwng bubagrano sao. Nwng tini ADC tongo, rajyo tongo. Nwng khaidi, nwng ridi. ADC police lanani kok nwngno saka, nwng khaidi, nwng ridi. Tiprasa elaka town kwrwi, sohor kwrwi. Bamfront ni ADC prosason tongphuru chaitok kha, ain khaiwi town committee ain khai pathok kha. Tabuk ei ain Rajyopal ni onumodon mankha, nirbachon khaidi. Bo bo elakano twi town khainai, Tiprasa elakano town swnamnai siddhanto nadi, ke to bada khainai kwrwi. Ke to nono mana khainai kwrwi. Hwnkhe ektar por ekta Jiten Chaudhary, Manik Sarkar, Bamfront Sarkar, are borokno kului tamo wngnai ba tabuk? Borokno kului tai tamo wngnai? Bongno kului to nini lama wngnai ya. Bongno kului to nini patta manai ya. Nwng sorkar tongo, nini se daitto, nwng se rwnani daitto, nwng se rwdi. Nwng riyawi hai tamnai lukuni aro thangwi hai chirik mokol khe saka to o samung tongnani kok ya. Kajei, he, abo thik. Kwbangma salrokno chini odhikar bonchito wngkha, susito wngkha, Tiprasarok mohajonni sosonni biruddhe lorai khaina thangtini tamnai Gulagati o 11 jona sohid wngkha. Raida chaya titun prothani biruddhe lorai khaina thangtini Kumari Moditi Rupusri ni thwi kosok kha. Kokborok bhasani mani kok, Kokborok bhasani dabi khaina thangtini Dhananjay Tripura sohid wngkha, kogwi butharjak kha. Radha Mohan Thakur, Durlab Ahmed, borok Kokborok bhasano tamnai rajbhasa khainani bagwi, Kokborok bhasano rwngni bagwi khaina thangtini borok onek tamnai mentally, physically borok harassment wngkha. Thik ase, nwng samani angsik sottota tongo. Hajar hajar bosor tongmani porebo, soto soto bosor tongmani porebo forest elaka jara tongnai forest ni right ni jaga maya. Onek jaga allotment maya to maya no maya. Borongso Tiprasa kubung jagano bahai khe keseng khaiman. Aboni bagwi onek rajnitik sorojontro wngkha. Kanchanpuro tam hwnai 10,000 durun ekta somoyo Riyang Chakma borokni jaga tongmani, o jaga no tamnai sosti somobai songti name 10,000 turung jaga no non tamnai non Tiprasa ni thini yaphar rwjak kha. Bibinno jaga o colony wngkha chini je tabuk Jirania subdivision, Mohanpur subdivision, Jompuijola subdivision, bibinno jaga o no Athor Ghat colony theke arambo khai, Sachin Nagar colony theke arambo khai, Bojona Nagar colony theke arambo khai, Rajiv colony, Indira colony, bibinno jaga o, karon o jora o Tiprasa mane kwchak, non Tiprasa hwnkhe kuphur, kuphur no vote mani jidina nangano, hwnkhe kuphur elaka no tamnai keseng khaiwi bono jodi tamnai Tiprasa elaka no keseng jodi khai mankha hwnkhe, kuphur ni jaga no jodi kotor khai mankha hwnkhe, tar mane non Tiprasa no jodi jaga khai ri mankha hwnkhe, o jaga vote jidi mannai, ahai kheno vote jidi kha 30 32 bosor. Hwnkhe ahai khe jidi sorkar wngkha, satok pitok wngkha, thik nwng je samani angsik sottota tongo. Aboni pore Bamfront sorkar phaikha, borok je mantwi khaikha, Kokborok basa secretary MA porjonto pori PhD porjonto khainai re rwkha. Dang nwng chongpreng tamo Goria Mamita Mosai BA porjonto porina bagwi kai dui duita college khulukha. Tiprasa elaka rwngni bagwi high school, higher secondary school, bibinno jaga college, bibinno jaga polytechnical college, ITI college, bibinno dhoroner institution snamkha. Nwng tabuk sorkaro tongo. Nini BJP, IPFT, Tipra Mothani sorkar, chini Bubagra Singh sorkar, koita school khulkha, koita college khulkha? Tiprasa elaka o, Tiprasa tamnai ni sujog subida ni bagwi koita high school khulukha? Kotojon Tiprasa ni chakri wngkha? Borongso je chakri bakri tlangnani banta wngkha, oro Tiprasa ni je tamnai sujog bahai khe khaiman, bahai khe bonchito khaiman, e process tangkha, oboni bagwi to kok kwrwi. O khebo se primary school ni teacher 66 jona tlangnai Tiprasa matro, ST matro kwnwi. Graduate teacher 162 jon tlangnai, ST matro sat jona, 76 jona headmaster promotion kha, masa phano ST kwrwi. Junior PI tlangnai 302 jona, jekhane 100 jona upor ST seat tongnani kok matro 18 jona. Aboni bagwi to kok kwrwi, nini sorkar, nwng sorkaro tongo, nini MLA tongo. Hwnkhe sudu Bamfront no kulnani bagwi Jonosabha jodi wngkha hwnkhe obo to bahai khe wngnai. Sudu Jiten Chaudhary, sudu Manik Sarkar, sudu Bamfront, sudu 70 bosor. Thik ase, 70 bosor kono khaliya. Hai nini to nono daitto rwkha. Nwng icon. Nwng icon. Nini aboni bagwi to hajar hajar sikla nono support khaikha. Nwng bongni emangno nwng mukthang khaidi. Kajei abo khayawi nwng jodi sudu 70 bosor kunung ya kunung hinwi sakhe 70 bosor to kunung liya, thik ase. Nwng 4 bosoro tamo khaikha abo sadi. Nwng BJP, IPFT, Tipra Motha, tabuk Doctor Manik Saha ni netritwe, Animesh Debbarma song netritwe je montri tongo, nwng bubagra, borok tamo khaikha, obo bo sadi, borok to lukuno sadi. Hwnkhe se justice ni proshno phainai, borok bichar khainai. Kajei, asole o khebo chini bubagra jolijakmani mul karon khe ang kha khaio, asole abo ya, bo i je tabuk je thanai 2024 2 March chukti wngkha, chuktini kuno khobor kwrwi, chakri bakri tlango kuno khobor kwrwi, nini chini itihas oitijjono rokha khainani bagwi 2 tarik March tamnai chukti wngkha, kintu aboni ulta lama tei tini himwi tongo. Chini 108 bosorni kwcham Pushpabonto tini Tata company tini sara jibonni bagwi boni yago yapharjak kha. Sodai daptani jagano tini tamo hwnai oro jor jobordosti khaiwi occupied khaiwi tina jaga 14 debtani pobitrotano nosto khaiwi punno bhumino nosto khaiwi tina jaga haspatal. Are haspatal khainani bagwi government tai jaga kwrwi. 14 debta ba barini jagano segwi haspatal tangna nangano. Aroni pobitrota nosto khaina nangano. Lukuni bwskango jokhon ei somosto koklam kasai tongo, oboni bagwi chini bugra hinle tamo sasinai ba? O sorkarno kok se khwnari manya. Bugrani ichha tongphano, sot ichha tongphano, buchungma tongphano, o sorkar ang saimanya chini bugra song kok khwna khwna khwnaya o sorkar. Kaje oboni bagwino asole borokno nije bwkhani je proshno, bwkhani je buchungmani emang nukmani, o emangno tamnai mwnakni dige o himrwnani bagwino hoito ba ei dhoroner koklam sai mano. Kaje obo hai khe tongmani kokya, ang kha khainai sorkar thik moto samung tangthung, chini bubagra songni sorkar hajar hajar sikla sikli borokni thwisai muktwi thengya wng tongo tabuk samung kwrwi, rojgar kwrwi, bobisot kwrwi, chakri manani kunu jaga kwrwi, bebsa khainani jaga kwrwi, loan ton nawi phaino bebsa banijyo khainani kunu bebosta kwrwi, se dik theke bichar khaiwi tabuk siklarokni muktwi thengya wng tongmani jorao chini bubagra kha warwi samung tangthung, ADC rajya sorkar mililaiwi tabuk tongo, Delhi o tongo, nini Delhi o kok sanai borok tongo, upojukto borokno nwng pathokka. Kajei samungno tangthung, obono ani koimung tongnai bubagrani proti. Ahai sudu chirik mokol khe simi wnglak, samung tangwi phunukthung, sorkaro tongo, 70 bosor wngya, nwng tabuk 7 bosor sorkar tongo, ADC 4 bosor tongo, samung tangwi borokni emang bono mukthang khe tisathung, obono koimung tongnai tei.